aho muri hose hirya no hino ku isi nkuko mukomeje kubyumva hirya no hino kuri ubu abo mu biyaga bigari netukireba Uburusiya na Ukraine kuko nahangaha mu gace kiwacu akomeje umwuka w'intambara hagati y'ingabo za FARDC ingabo z'igihugu cya Kongo n'umutwe w'abarwanyi ba M23. Si ubwa mbere mwumva iyi mitwe yatanye muri yombi, bose ni abasirikari. Ari umutwe wa M23 wahoze mu ngabo za FARDC, bamwe ari abakoloneli abandi ari abajenerali. Benshi bakunze kwibaza bati M23 ni iki, ikomoka he, yabayeho ite? Iyo uvuze M23 yabayeho ite, njye ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi Pati. Iyo uvuze M23 bamwe bahita bumva Sultan Makenga, abandi bakumva Bosco Ntaganda, abandi bagasubira inyuma kurushaho bakibuka Laurent Nkunda. Kuva mu mwaka wa 2004 General Nkunda yivanye mu gisirikari cya FARDC, igisirikari cya leta ya Kongo, ajyana n'abasirikari be mu misozi ya zone ya Rucuro. Aha muri Rucuro ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yashinze umutwe wa CNDP wagiye ugaba ibitero ku ngabo za leta no ku mijyi itandukanye harimo n'umujyi wa Goma. Ibi bitero umutwe wa CNDP wagenda gutera hirya no hino muri Kivu y'Amajyaruguru wavugaga ko ari impamvu zishingiye ku kurengana kw'abavuga ikinyarwanda no kurwanya indi mitwe y'inyeshyamba yari yarazengereje aba bavuga ikinyarwanda. Nishingiye ku moko ni zimwe mu mpamvu zatangwaga na Nkunda n'abarwanyi be barimo Makenga na Ntaganda ndetse n'abandi batandukanye. Uko ari batatu babaye mu rugamba rw'umutwe witwaga AFDL wakuyeho Perezida Mobutu ndetse ushyiraho Perezida Laurent Desire Kabila, benshi bakunda kwita Mzee Kabila. Ariko nanone harimo abahoze mu nyeshyamba zahoze zitwa APR zafashe ubutegetsi mu Rwanda mu 1994 mbere yuko bakomereza mu ntambara zo mu cyahoze ari Zaire mu mpera z'imyaka y'1996. Nkunda yaje gufatirwa mu Rwanda mu ntangiriro z'umwaka wa 2009 abari naho afungirwa maze asimburwa na Brigadier General Bosco Ntaganda. Muri icyo gihe yumvikanye na leta ya Kabila mu masezerano yo kuwa 23 Werurwe 2009. Nyuma y'agahenge k'imyaka 4 mu mwaka wa 2012 havutse umutwe wise M23. Abarwanyi bawo bakuriwe n'uwahoze ari koloneli Makenga, nyuma yaje guhabwa ipeti rya Brigadier General. Uyu mutwe wavugaga ko amasezerano ya leta na CNDP yo kuwa 23 z'ukwezi kwa gatatu atubahirijwe. Mu kwezi kwa 11 2012 M23 yafashe umujyi wa Goma n'ibice biwukikije. Icyo gihe yaratangaje ko izakomeza imirwano za Minova, Bukavu na Kisangani. Mu kwezi kwa 12 ku 2012 nyuma y'ibiganiro byayobowe na Uganda, M23 yarekuye umujyi wa Goma isubira mu birindiro byayo i Rucuru, by'umwihariko ku misozi ya Cyanzu na Runyoni. Ariko nanone bari hafi y'umujyi wa Goma ahitwa Kibumba, Les Trois Antennes n'ahandi. Kwezi kwa 2 2013 M23 yacitsemo ibice kubera kutumvikana ku buryo bashize mu bikorwa ibyo biganiro na leta. Ubushyamirane hagati yawo bwatumye umutwe umwe uhungira i Kigali. Ubwo muri Kongo hasigaye umutwe wa Sultan Makenga. Mu kwezi kwa 5 2013 M23 yatewe n'ingabo za Kongo zifatanyije n'iza Afrika y'Epfo ndetse n'iz'igihugu cya Tanzania. Mu kwezi kwa 11 2013 M23 yavanywe mu birindiro byayo byo mu misozi ya Cyanzu na Runyoni mu ntambara yamamaye cyane muri Kongo yari iyobowe na Colonel Mamadou Diala afatanyije n'ingabo z'ibindi bihugu zabarirwaga mu muryango w'abibumbye. Mu kwa 12 2013 Nairobi, ishami rya politiki rya M23 ryasinyanye amasezerano yo kurangiza intambara na leta ya Joseph Kabila. Igice kimwe cy'abahoze ari abarwanyi ba M23 kiri mu Rwanda aho cyajyanywe mu nkambi yo mu burasirazuba bw'igihugu. Igice cya Makenga cyahungiye muri Uganda mu nkambi ziri hafi ya za Gisoro. Mu gihe ibyo bice byombi byari bitegereje ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano ya Nairobi, barategereje amaso ahera mu kirere. Ari nabwo humvikanye ko abarwanyi bari bagiye ku ruhande rwa Uganda bagarutse mu mashyamba y'ibirunga batangira guteza umutekano muke muri ako gace. Benshi bibaza impamvu M23 yibanda mu gice cya Cyanzu. Igisubizo ni iki? Iyi ni imisozi iri mu gace kari hafi y'ibirunga kegereye umupaka w'u Rwanda n'uwa Uganda. Inzobere mu bya gisirikari zihita ahantu h'ingenzi ku nyeshyamba. Buhoro buhoro abarwanyi ba M23 bagiye bagaruka bakisuganya. Aka ni agace gatuwe n'abaturage bazi neza M23 kuko abarwanyi bayo bamwe bahavukiye, abandi bahafite imiryango kandi benshi muri bo bahabaye imyaka myinshi. Ni agace bazi neza cyane kandi gashobora kuborohereza mu mirwano. Harabibaza niba M23 ikiyoborwa na Sultan Makenga cyangwa niba harundi. Kugeza ubu uvugwa cyane ni Sultan Makenga
niwe ukiyoboye izi nyeshyamba. Mu mezi abiri ashize nibwo hatangiye urugamba rusa nkaho rweruye hagati y'inyeshyamba za M23 n'ingabo za FARDC. Nyamara M23 ntiyagiye ihema ivuga ko ingabo za FARDC arizo ziyishotora. Ibi byakunzwe kuvugwa n'umuvugizi wa M23 Majoro Wilingoma. Amakuru y'abari Bunagana avuga ko umutwe wa M23 wafashe ibirindiro bya FARDC ku misozi ya Canzu, Runyoni na Cengerero. Gusa itangazo rya Brigadier General Sylvain Ekenge rivuga ko FARDC nta na santimetero imwe y'ubutaka bazemera ko yigarurira. Ariko nubwo avuga gutyo, amakuru agenda acicikana ndetse n'amashusho n'amavideo agaragaza abaturage mu mujyi wa Bunagana bahungira mu gihugu cya Uganda. Kuri ubu hakaba hamaze kugira abaturage barenga 5,000. Umutwe wa M23 uri mu birometero 4 gusa n'umujyi wa Bunagana, ari nawo muhanda werekeza mu mujyi wa Goma. Kugeza kuri uyu munsi ntawe uramenya niba M23 igiye gukora igitero cyeruye cyo gufata n'umujyi wa Goma. Gusa bakomeje kuvuga yuko amasezerano bagiranye na leta ya Kongo itigeze yubahiriza. Ari nacyo kintu bari bategereje, kuko mu gihe cyashize bandikiye Perezida Tshisekedi yuko barambitse intwaro burundu, ahubwo bategereje ko leta ya Kongo yabavanga n'abandi basirikari, abadashaka kujya mu gisirikare nabo bakajya mu buzima busanzwe. Barategereje amaso ahera mu kirere. Ibi bitero byashamiranyije FARDC na M23 byazanye agatotsi hagati y'umubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho Kongo ivuga yuko yafashe abasirikari b'u Rwanda babiri aribo Ajida Habyarimana na mugenzi we. Ariko nanone kuko itangazo ryasohowe n'umuvugizi wa guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru General Sylvain Ekenge, les forces armées de la République démocratique du Congo portent à la connaissance de l'opinion tant nationale qu'internationale que dans la nuit du 27 au 28 mars 2022, le M23, soutenu par les forces de défense du Rwanda, les RDF, a mené des incursions et attaqué les positions des FARDC de Canzu et Runyoni dans les territoires de Rutshuru. Au cours de ces attaques, les forces armées de la République démocratique du Congo ont mis la main sur 2 militaires rwandais. Il s'agit de l'adjudant Habyarimana Jean-Pierre, matricule AP de 27 779, et du soldat de rang Uwajeneza Muhindi John alias Wadje. Les 2 soldats rwandais sont là-bas, je vous les présente. Ça c'est l'adjudant Habyarimana, et l'autre là, c'est soldat de rang appelé Uwajeneza Muhindi John. Ce sont les 2 qui ont été capturés au combat dans les territoires de Rutshuru. Tous sont du 65e bataillon de la 402e brigade d'infanterie des forces de défense du Rwanda. Ces 2 sources crédibles précisent les noms de leur unité et l'identité de leurs commandants de bataillon et de brigade. Le 65e bataillon et la 402e brigade, commandés respectivement par le lieutenant-colonel Rurindo Joseph et le général Nkumbito Eugène, sont basés à Jarama, au camp militaire Kibungo, au Rwanda. Au regard des informations fiables fournies par ces 2 sources crédibles, les FARDC s'interrogent sur le sens de la mutualisation des efforts en vue des opérations conjointes avec un partenaire qui ne respecte ni ses engagements vis-à-vis de la RDC, encore moins sa propre parole à l'occasion des différentes rencontres et échanges entre leaders à tous les niveaux. Kubw'ibyo guverineri w'intara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda Habitegeko Francis nawe yanyomoje ibyo byose bivugwa n'ubuyobozi bwa Kivu y'Amajyaruguru. Kuri ubu buyobowe n'abasirikari gusa. U Rwanda ruvuga ko nta musirikari warwo ugaragara ku butaka bwa Kongo, ahubwo bakanagaragaza nanone yuko iki kibazo bakiganiriyeho. Aya mazina yagarutse tariki 25 z'ukwezi kwa gatatu 2022. Iyi mirwano itarubura ngo M23 yigarurira utuduce twa Runyoni, Cengerero n'ahandi. Ibyo bagaragaza ko hari ibinyoma. Cyakora hagiye gukorwa icyo bita investigation cyangwa se iperereza ku cyabakisha inyuma y'ubuyobozi bwa Kivu y'Amajyaruguru kuba bugaragaza yuko bari abasirikari b'u Rwanda
nyamara abo bita abasirikari nta mpuzankano z'igisirikare cy'u Rwanda zambaye, nta n'ikigaragaza yuko ari abasirikari b'u Rwanda. Mu kiganiro televiziyo TV5 cyahaye Patrick Muyaya, umuvugizi wa leta ya Kongo, tangaje ko bahereye ku makuru yatanzwe n'ingabo banenga ibikorwa byo gufasha umutwe wa M23. Muyaya yagize ati tubona ko igihe kigeze ngo harangizwe ubufatanye bwa M23 na leta y'u Rwanda. Nanone yongeraho ko bari mu muryango umwe wa East African Community. Nanone yemeza ko none kuwa kabiri ambasaderi w'u Rwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo atumirwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga gutanga ibisobanuro kuri ibyo no kureba uko ikibazo cya M23 cyarangizwa burundu. Ese iki kibazo kirarangizwa nuko leta ya Kongo yashyira mu bikorwa ibyo bemeranyijwe n'umutwe wa M23 cyangwa se kizarangizwa n'imirwano yo kurandura uyu mutwe burundu, dore ko byananiranye. Mukomeze mugire ibihe byiza mubana natwe.